piedra den pan. Lesa Mateo kuater, unu te tres. E ora ei Hesus a wòrdu hibá den desierto dor di e Spiritu pa wòrdu tentá dor di diabel. I despues ku el a yuna kuarenta dia i kuarenta nochi, el a haña hamber. I e tentadó a bin i a bisa, Si bo ta e Yu di Dios, ordená e piedranan aki pa nan bira pan. Kiko ta pasando i dikon? Kon nos ta mira e gran kontroversia tumando lugá akinan? Ora Hesus a ser hibá den desierto pa ser tentá, e a ser guiá pa e spiritu di Dios. E no a invitá tentashon. E a bai desierto pa ta so, pa kontemplá su mishon i trabou. Pa medio di ayuno i orashon, e mester a harma su mes pa e kaminda manchá ku sanger riba kua e biaha. Pero Satanas tabata sa ku e Salbador a bai den desierto i e a pensa ku esaki tabata e mihó momento pa aserk'é. Tin paralelnan dramátiko entre e relato di e tentashonnan di Hesus i e eksperensia di e israelitanan den nan peregrinahe di Éksodo. Despues di a sali for di awa, Hesus a bai den desierto kaminda e no a kome nada i a ser di tèst pa kuarenta dia. Similarmente, e israelitanan a pasa dor di awa Laman Kòrá, a drenta desierto kaminda nan no tabatin pan i a keda einan pa kuarenta aña. Nota kon e ta ser deskribí den Deuteronomio ocho, dos i tres. I kòrda henter e kaminda ku señor bo Dios a guia bo den desierto e kuarenta añanan aki, pa humiliá bo i pone bo na prueba, pa haña sa kiko tabata tin den bo kurason, si lo bo a warda su mandamentunan sí òf nò. I el a humiliá bo i laga bo pasa hamber, i a alimentá bo ku mannan ku bo no tabata konosé, ni bo tatanan no tabata konosé, pa e a hasi bo komprondé ku hende no ta biba di pan so, ma ku hende ta biba di tur loke ta sali for di boka di Señor. I lo bo kòrda ku Señor bo Dios a guia bo henter e kaminda den desierto e kuarenta añanan aki pa e humiñá bo i pone bo na prueba pa haña sa kiko tabatin den bo kurason, si lo bo a warda su mandamentunan òf nò. Asina e a humiá bo i a permití bo pasa hamber. E relato di Evangelio ta bisa ku despues di kuarenta dia Hesus tabatin hamber, Mateo kuater, dos. I despues ku el a yuna kuarenta dia i kuarenta nochi, el a haña hamber. E ora ei un hende ta aparesé ku konseho di yudansa, un tiki manera e konsoladornan di Jòb. Esaki no tabata e promé biaha ku Satanas ta ser deskribí komo biniendo pa yuda un hende den krísis. Zakarias tres ta registrá e storia di e sumo saserdote na momentu di rekonstrukshon di Herusalèm despues di e eksilio babilóniko. Ora e tabata pará dilanti di Dios den vishon, un hende a aparesé na su man drechi. Esun ku tabata pará na man drechi tabata semper e amigu di mas konfiá pa protehá i warda kontra kualke aparente atakante. Pero e hòmber konfiá na man drechi den Zakarias tres tabata ningun otro ku e akusadó, pretendiendo di ta un amigu konfiá. E mesun kos a sosodé ku Hesus den desierto, esun ku a bin. pa yuda a revelá su mes ora e a bisa, Si bo ta Yu di Dios, manda e piedranan aki bira pan. Mateo kuater, tres. I e tentadó a bin i a bisa, Si bo ta e Yu di Dios, ordená e piedranan aki pa nan bira pan. Un angel di Dios lo no tabatin duda tokante e divinidat di Hesus. Nota atrobe kon e kontesta di Hesus, Mateo kuater, kuater. Ma el a kontestá i a bisa, Ta pará skibí, Hende lo no biba di pan so, ma di tur palabra ku ta sali for di e boka di Dios. Ta un sita konektá na e Éksodo. Dios a alimentá bo ku mana ku bo no tabata konosé, ni bo tatanan no tabata konosé, pa e por a pone bo sa ku hende lo no biba di pan so, ma hende ta biba di kada palabra ku ta sali for di boka di Señor. Deuteronomio ocho, tres. I el a humiliá bo i laga bo pasa hamber, i a alimentá bo ku mannan ku bo no tabata konosé, ni bo tatanan no tabata konosé, pa e a hasi bo komprondé ku hende no ta biba di pan so, ma ku hende ta biba di tur loke ta sali for di boka di Señor. Anke kon importante ta pa no bira víktima di tentashon, kuantu mas importante ta pa sigurá ku bo, asta sin paga tinu, no ta hibando un otro hende den dje?